zange moyo yaye mwana mame mbanzanga umbanzange moyo yaye mwana mame mbanzanga Empangiza Mexikongo mavimpi meno metu kwa mono wenu luje tumenezaya lunakulukila omano lensambo onlugwa ngudia kama futa kuna mbumbuji. Kwa hiyo nempangiza Mexikongo, kwa hiyo ajitu yame mavimpi diaka mama mwanja anda akazi empangizame nzambi unakutuzola bena elabe vezanga akwao oyetu katasansila oko bena ya bevuna na kwao oyetu katasansila oko bena ya bebangi kama wantu muna mabu makondo uzongi oyetu katasansila oko ikitasansila yetu zola kansi enja ya ika yeto ko tunazinga bina watu betu zola ngapo tebe kuzola ngape ko kanto zaidi mosingi na dale kulo voiso wulu kansi entete luwa mutu mosi watu kamputu mundele watu kamputu isalika kasa na ngako kuna na mazumbo meto kunda suminge madia kunda suminge kafe yonse bosumili bantalu ya kuluka oyandi welete kolola sabo muntanje mukakala kanse mundele na masumuli kakalanga ukatuke batede adi wele batede katika yakuna bele sikaenda omakalu tala mamana batala yo mana wakaenda sumbanga kanchi kakala yeti mambote ko wani njimbuka akaka mazampamba musomala ko ondombe ko yandi ondombe bulu empangizame kancha awantu bamuna ngaka mundele ko bujidi mutambote waisa na ye mekina ko ke someselo wange fitula bebokela ngomona kimpoto video projecteur akaizanga unasumba ele kwa yandi bakide kalu welesha wala mwela akaka barozu ale kalu ni wala yandi enkokela obokelo wantu bejidi tale fitula ya ina benamona benatala ake mani sosumile kwa eno mukilanda wele kwa wele mabata mankaka wala kaka banga kontombu empangizame akaiza etamwe ya ina enkokela omwino sumile malaka sumbanga kafe ngobe madio kwe maonzo kawila nilizeni awenkokela kuma lumukilanda ke kwenda enkokela bokelo wate una vanabata aya luiza umungele unu fitolele batutala enkokela ke kisina kala ufuko jo kuiza ale owantu besi benatala fitola ke songesanga video projecteur kika songesanga putu watu pamona ngemputu wabindele unabezingilanga watu kwa sabo yao kibeni sabo kuna kukala mafumo ndabi bekalanga unakaka kabanga eka kina elumbo ujidi uvengana ke vanganga enkokela o manisuka ni wana make vanganga ale luina jaka ndata le fitula eka kina elumbo to magwa kika songesanga esengo katina kikela wana putene loje no mosiri bokele makwako Tour Eiffel
Wantu unafata benatala benamono wantu benakuiza benatala benafutendibu benabo tala wantu. Entama ina sabo tu refeli sabo. Kwa wantu ba talanga. Kuna batala wantu benatala. Ah bidele kibeli sabo unafoka wau. Shengo wake aki nanya kuna bata kingani dikalanga kuna mputu maonso sabo benatala wantu sabo. Bamonyekeshe ai kwa mona ya ye. Awe kuna mtu sababu ile kama mfumo ndambi. Ya bedi ya ngaya ndio bana meza. Omansiko no osema onso mo mameni. Watu wafikiri kwao. Hapa kia. Wanandoa yani kaka bado kabila ya venga baba bana. Ivanambe kakadila mapendeze kenda. Bafundo yani kaka bado jo. Yo mwana wakala wa fioti. Nanga ani kakala mwana fioti. Ngula voix abonana. Wa unajua kwa yandi mundele. Kuvo wao ekima kakina kan nini kakina. Awi baba bangila. Oyandi se yuvudi kibe bokela ngayo. Oyen mundele kuvo Tour Eiffel. Oyen Tour Eiffel. Mundele kuvo Tour Eiffel. Oyen Tour Eiffel. Mundele kala muko Tour Eiffel. Omano kangide kume ine Tour Eiffel. Kuma kakalambe ezowako yandise. Kalambe dinda ko. Kuma yen mundele kavuva ngavo sengwa ya ina. Ake kwa Tour Eiffel. Kwa yani hizo kuma esengwa esengwa wao omundele Tour Eiffel yani kwa omundele yani dinda kemono ko Tour Eiffel mwana kukangile kuma ina Tour Eiffel oya mwana oyuvuli kwa yana mundele wao awe badwa kile kwa kuna we bavanga pasipo ekakina papa kiko to Tour Eiffel yani wakaka kuna mundele kuvo kuna bakuna esema kuna bakuna moshi amena kuna bakuna esema moshi amena ya banaelewa bana bao mundele kibeli savo kuna bakuna Tour Eiffel akidamuko ba mene kwa watu menemoke na kuvantuka tunaye kiese kibeli savo mbale kuishaka omunelo katesha oko bana poshi cheke kwenda wa mwana ojuvili wao awetu monombe osame kafite kala ya Tour Eiffel kuma befadalia tombe tufite kala batadia nene ya watu betanga hape betata ngaba soma ngape bafuta ngape osame pe mjolele kakala unu awele na bangao yani kwa aka mwana wa mundelo ovaikishe ensabi ye filmu ana Tour Eiffel savo ensabi kakala yao ye filmu ana Tour Eiffel aka vaikisha umwana mweni umundele wao ye filmu ana Tour Eiffel kakina vo kunini seka menambe umundele otadi ile kuna zati mako votale dinda kamwana unaka nyozo wangawa sana ikise kenene ngaka sana kanti akina vo ndo meke pesa nga musikoma kabisa na kwa hingo liona kidambuko voi pen wele kuna seka mena seka lo kana ngalo lo mwana zone ubakidi chado katweli ubakidi efimona Tour Eiffel femona Tour Eiffel ovene kwa mwana kuvo na kuna seka mena mwana bakidi tudilimu na poshe wo umundele wele kwani mene ilibu kaenda kuna wao umwana yani kaka baro yo ngweto mtu nani kaka belekiana yo mwana basi no kuna nguba mpaka mwana mpe yani kuvo
Omunele wako vele zono. Vonku nini filmu na fiature de fer. Cheka mena. Akina bena kuna ngumu mwana fete kuna tour de fer. Ova vilifule kanika mote. Wala kiana kama alio sana. Wani kwele. Wakati tour de fer okunini. Ozikiri bana mtoto. Wafutikiri kwao. Lumbukie, okay, bena kwenda. Vowele shikola, vokele shikola kwa kuna kiana, unatala. Elumbe luti. Enguba shantido mena. Ivai kisentu. Aba loka endo, aka moni nguba vai kisentu, bani kuvo. Ai, na mwana fer rompe, autour de fer, mwana sema maje bombe shantido mena. Kanda tala ngato. Vinga ka nguba shantido vai kibeni. Loka vana mwana vana fi tour de fer. Ngato. Yabukulo osanjwa omwenevo mwana unatokana. Omwenevo mwana unatokana. Nasantimo yivobele omondele ndio yoke monta bote koko. Ale gana banila esengo komana kinakuna. Omwana katokana ngentu kavingelanga. Omondele ke monta bote kove. Amono bevo vele kamana vovuna kavunini. Veza ka tuvezele. Kuma tandu beto toma zoa. Toma sengene to dinda. Omona peke ke mote ko ambla ndamika koje. Empangizam. Omkanga nzambi atuma wovova. Muna Korinto. Kumieta tu. Muna longa ansambadi. Ozola kukukira mama onso. Ozola kuzijila mama onso. Omuntu vuna kuvuna. Lutuma kungwa mpangizama. Omuntu vuta utakuvuna. Oluvunu lwandu lukitikange nsambu zako. Omuntu voke kusola ngako. Olimbi kusola ngako lukitikange nsambu zako. Omuntu kubangi kanga kaka. Insambuza kuza zina. Ungwe kalaka bayozola. Kugira ngako kukaka. Kumumva ngeto yani mosoze. Ekizo wakiako kikale lumbu kisika kituka nsambuza ko. Lutoma bwa mpangizamo. Omwana sabo vingela. Zakata mawona voembla ke tuma nduka ke ita tuma nduka ko bakido maza awe kone yani moswele maza vana wele kuliko maza pasipo umwana sengwa autour de fer kamena ati yaya mwana vingila autour de fer kita mena kakako omundele kalu zelumbu ngonde mutwe kainza futuka loka mana vata watu weshi mundelo jiliaka kitu sumba kibeteka bateka engogela bakivaniaka efitwelaka o tekelvanjaka benata ala bamweno embutu bamweno waonso watu benase bakobu batumene njangalala osuka omune sekekone kanimbe yako baraka wakatula mekalo dani wanavanka kabaru sekekone kone yako omwana kuvo unele wa omwana fero omwana sengwa autour de fer omwana pe yakunini katiketa mena tungo zange za tata jikutudisha jina mena wa omwana sengwa keta mena kwa weika utumene kumtala yaka kuvo sabo kisigene ka mwana ka kisabo ke kimanza ko exenene ke fo zawaka utuka dina ekena kanchi exenene ke fo ene kuvo boketa mena ko autour de fer jevo wenda wana wako wakunini autour de fer tomati madake ulu de toma kote kibene manza toto toma zika
langa kuna kadi kuna mkutu batoma zika kibene esengwa ungabe toma zika kibene esengwa jebo si amena kadi amuko empangizame oluvunulwando luvunulu la yabe kuvunanga iluki tukangenza muzaku jijila kekizo wako kekidinda ko kekizenene ko kwa Yesu Kongo tuzolanga ndola bote zolango bantu ndola kuvulinga bantu ko kuvangingi miko bantu ko kuma manavanga ko bantu mambi insa musa zina ko bena nti mambote lukeba tusobefu empangizama undele wele kwani wele wadi maraka bana usumile wele kwani omwana kakina lumbekalana yoyaye yotato kaka baruju kuna kiana loka bavana kuva undele govele fete tima daki ule datuma kote kebeni como mwana sengwa fete kote kebeni autour de faire atule tima loka bana ba uvu bana matadi makala bana matadi yani kuva ai moko matadi tukuto kumvange mpashimba katyo matadi makete makaka manne de makaka ukatuli maonzo katulu chili bana ubaki autour de faire au mwana sengwa banakati kwa ulwe ewo entanga kabingiro wa mwana sengwa kamenanga nake yako ojeki ose unatala kako mwana kuva amundele ndio savo ke montambo te kutuko watala mwana unafuntuka kwa ndiaka ulika vobiseka kavo yo unsiti ndiaka nza mngeka kuja ngeivangeto nkwanke na ngoje kaka kedemo kwa niko impasije to ngoje abiyaya omwana yose yangudi bavutu bidi enguba zabaika jidilu omanje okomabaika madiwa omwana sengwa kebaika ngaka ko kanti eka kine lumbu lutuma kwa wawora bayanti lo mambo eka kine lumbu kaenda futu mwana diako ontoto kuvonanga katumene kota ko kafete kota diaka ovujiri mwana afir de fer mwana sengwa ojangile tima diako kota se diaka kuna banavawe kibeni mata di makete magaba tumele savo omoko savo yango kafete mena nje voka umunde kalendiko mprojambi unamona osame fete kalama mutamfuno vatadia tu fete kalama vatadia mfuno mwana sengwa cheka tutuka tour de fer wantu fete kuja ngaba vatadia to fete venga ngaba fete kalama vabazabo vatadia to dianene ngabu namputo omwana unatima kama ntibadia sur de autour de fer ovudiri na toto sekadia ovudiri amata di mama na kakatula usivandamo ojigilo toto wao sibekwenda osandi wamvangila onkele wa wanti kenkele ya ngawu na tujeko nkele kanti onkele wa una nankele kanti ntikoni otudi de fi mnaki kongise kwa kibe bokela lance pierre kiseko oyo oje nkuma lance pierre maki kombo kamokela ndoleleza ya mona pekeni longo kakita longo que le monde mona pekena ko mefata ko eki komo kaki kababa tata bokia kandongo bakwana wamba vile fina bufia efin kele fina fianti ye o tudide ndio katina bogena nga lance pierre omona aka manisa o jikeulu obaki domata di mamana yika tuna mamuna unakati kwa nyoyo
kika kala kia epa kala kia makela abe na yankele bekala na tutie pa kala kia makela betu la maonzo makela ye yo ya nimbe wakala fi pa kala fiani ya ni mwa wakile mata di mama ma feti makela otudi bana pa kala kia basi betu tukamena futuka otata wewe etanafanya kweli mwana yefi mwana kele fianti yefi pakala kia makela bena kwenda baloka bana bana timoshi batala osando okaka baro omwene nuni kufu wisha una yokele nyankela wewe bako kele wow talo nuni mwana tumenetala kuvo papa kabo moela atuma zalayo otulu atuma zalayo ensuli kuvo mwela tudia o mwana olweko bakede pakala kandi o juidi o vavo o mata di mama ka bongolola wana kajikela et tout de faire wantikido va disa bakede talida dina bakide wefu mwana fankele toma benda bakide elio etalida dina otudi sikadi sika pate bakano nuni usani kuvo vingela kushikiko uji tumenetala talida dina kuma omwana abaketa dikatole babana ontima ayani kaka barojo keleketa ontima anansa omena mawo mukini yani kuvo kushikiko uji abaketa dida dina tumenetala kejam ko talide onuni unaka kabamba omwe yani kuvo baketa dida kaka edi adike kediapo kedi kumvonda ko omwana okoko muna ndio kandi muna pakala kandi ale utulida usikidi da omwelo chini sali ko kaka balo jo mwana ko kedi muko umajisito mpaka kaka kedi muko bena bayingi kedi muko ko tende ko bakidi mwana bena ko Okaka baro ditadide dina kapaka onti makeleketa kuvotadide adiketa dingata di mata di manka kako edi adeta di vuno o shuka shukel mugalanda kotelebeleji o kotelebeleji yefita di fianga wele kuna kalaba je mambo kuva tadi Sanjevo, tadi Angolo, tadi Tia, Katilumpane, Awewa. Tomatala kuvo. Eyen. Tadi Tia jadi. Aku bakidi kuvo. Epangizana tadija tia tadija moyo bibokela mwana kimputu diamant tano mbogolo ani maka onkaka baro otekele tadija tia tala njimbo wasumba maonso o vanaka tada dina kitanga kumbukoze luzebu empangizana otungisenzo nene yikikanga njenza bebokele ngama mputu hotel jita tuzambi majindo za tencheko ezo za tencheko tasi jita tu otungisi Parabete kama omadia yenjoyo bebokele ngama kimpoto magazin otungisi manene barabata
Omani kuvoke mata mamko kwa mamkelo kwa sababu maza kibe ni mametu kwa kuna kwa mfumanzani kuna lekanga kutula mamalo mandi kuna bakido e pompi katina kamaza osadishikyo o ndumo una wane ukala nga betula mamaza utuli maza matuka unanti mena pompo mena mata kwa kuna obakiti kuma agina bo kaleni vange et tour de fer ko o vange tour de fer anti ko wanta pata vange tour de fer o batadi kaka ifuma na tour de ifuma na ba mwana alva baba kibele tense ka bana zula andoga kina kamala tale enzo ina ikika wanta hotel ya nene magazine enjoy ça veut pas te baki de valeur et par exemple et va te di kitu bisa va te en funu want me tuka kwa kuna want me futuka me tuka mbanda ko be ba ke bende ndio kwa fete venga ma babana ba fete venga ma babana ka bana beleka bana ma on se va ça va te de la tuka va te ne de baki do funu on ka baro de muntu wakituka muntu ukaka babu vula zone za luta par exemple il faut pêcher il faut se la ngembi kudidiko samba kwa ndambi embiandi ikitukanga ensambu zako akwanza mabeba ngaka na mama makondo onso yawe ayina bele ensambu ngai ingeye kudini ngiko kukitala ngambe ko kaleka olonti mambote so befu zona ngo wantu ko vovu mambiko kwa wantu kume vovu mambi mikutukanga nsambu zao ongeli mikutukanga esumbula kwa ngei tukeba mvula zone ndambo za luta omunde kitanga vutukula kwa ngake bibi lo umuntu rekatala efatakaze ke diako kuvo namo nina vile kalo tumenetala refate jadi watu besi lo bana baro enjukutu sabuke yabjaka baro aweka ungabe waenda wele wendelele kuvo wawe kika ufate dari sawa katuma tala enjoy ine nene awreka kamuna kaka ba soneka tour de fer ba soneka kibeni bana enkotelo ba soneka hotel tour de fer Katalvanda Rebecca on Dumo una amada, comme on a fait et tour de fer, yanti, y'avait la Vanazulu. Oh! Mais c'est tour de fer, tour de fer. Ah, tu sais, tu m'as fait tour de fer comme moi, kaenda kuna, yandi wa menene. Omone hotel tour de fer i mwana asengwa wakana kwa mwana kaenda kuna kiana yao ya ina kiaki ina kimenene mondele tumleta la tomavoka yavo venki wavana kwa mwana kenda kuna tour de fer fi mwana sengwa ukati kaenda kuna omwana sengwa omenene yani ndio utamona empangisa meka kina lumbu omundele kaleka bana batako kajuvu lampe ko amema luta katoseka abo jambo di lutidi baba kidia uko efate dikitu kawa unambula tatu zole ndamu mwana senga tour de fer tetu dawo da baba omundele ensoni zimbakidi kasala le kabra batako bo chef to ka jambo ko chef to ka kamvru omundele wele waendelela atala futika yakako kumaki ntimambi
Paisa jia mo wanto sumagele kwa yan ele kwa wanto entalo wapuluka wala teka ngentala yingi ufuna ngo wana fyoti katika zeka ndiko vomonza kapanga insamuza uza dina talo la kitu ke evata zebe empangizame que vila kanako lumbukia makumole talu tuna lumbuka kanu kuna pari lumbukia makumole zo lengone ai tuna lumbuka kanu kuna pari 12e 181 rue de Ménil, que le village a le Congo. Et si Congo, le Solanga est congolien. J'ai fait pas jamais, mon éloigné de la Wayenda. Et va t'arrêter tout cas, va t'aider au monde de l'Utako. Quand tout cas, on a le monde, quand tout cas, on a fait vraiment Vavana, tu as fait des lecs, fait des biens, fait des somme, ma honte, maintenant, bah, vu de founo, mais qu'on a technologie, on a vraiment pas, il y a une macadilla. On a focola et pas jamais. Oyo banga manele nsamu na kama futela una momboji ovo bana monga taninu to sobe fu bangizamu ma tu vo banga makalanga mambote mavalanga nsamu vombe watu bekuzolanga ko befo bangembiako bekujiyanga bekutumbu baonzo kumune bakumbasi ko samaka kwanzambi maonzo mamina mawana mambi imeki tukange ensamu zako onkanda nzambi unaovoba ukandante twa Korinto 13 tumahotanga unaovoba jevo ginakunuzola kwa yinge pangizame nzambi kalusakumuna kalusambula kwa yingi tokala nakaka totoma mena ngauna wamenelaetour de fer kakala 20 tomena kaka iuna ka tole fumu nzambi sala kamot kalusha komana dia kwa yingi